Ҫурхи ҫул-йӗр автомобилистсене те, ҫуран утакансене те пӑшӑрхантарать. Специалистсем пӗлтернӗ тӑрӑх, сывлӑш температури кунсерен ылмашӑннӑ вӑхӑтра магистральсем йывӑр тиевлӗ транспорта пула ванаҫҫӗ. Шупашкар хула администрацийӗ ҫак тӗллевпе ҫулленех ятарлӑ хушу кӑларать. Унпа килӗшӳллӗн йывӑр тиевлӗ автомашинӑсем хулана кӗрес тесен укҫа тӳлемелле. Раҫҫей халӑх фрончӗн хастарӗсене автомобилистсен ассоциацийӗнчен ҫӳлерех асӑннӑ саккуна пӑсни пирки пӗлтернӗ. Каҫхи вӑхӑтра виҫев сӑнавӗн пункчӗсем ӗҫлемеҫҫӗ. Ҫавна пула йывӑр тиев машинисем пӗр чӑрмавсӑрах хулана кӗреҫҫӗ имӗш. Акан саккӑрмӗшӗнче ҫак пӑтӑрмаха сирес тӗллевпе Раҫҫей халӑх фрончӗн хастарӗсем каҫхи рейд ирттернӗ. Унӑн пӗр ӗҫченӗ Виктор Горбунов пӗлтернипе йывӑр тиевлӗ транспорт каҫалапа пӗр чӑрмавсӑрах кӗрет. Ҫакна никам та асӑрхамасть тейӗн. Хуралҫӑсем хӑйсен автомобилӗнче сыхласа лараҫҫӗ кӑна. Иртнӗ ҫулсен опычӗпе килӗшӳллӗн йывӑр тиевлӗ транспортран хула бюджетне 7 миллиона яхӑн тенкӗ кӗнӗ. Виҫев пункчӗсем каҫпа ӗҫлеменнипе вара ку укҫа бюджета кӗмест. Ҫав нухрат ҫул-йӗре юсанӑ ҫӗрте питӗ усӑллӑ пулӗччӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Расиль Мухаметов.